Kulumak Lishabil Esiliqa kwa Jesucristo Jois Ibaom San Lucas. Kishke akwi reeb. Wijunak ere laesh, Juan Jun Rami, Uttaulak tarikin tuktuk okking, Chislleva. Kwami, Injalak oshibak aqua. Spanak Jun kwami, Likwang chirushbe. Shol okak wikin, Utmagak arutin sire. Utaan tachakokchak salikabl, Uttishye. Minachi chi, Aktsapso likabl. Akshinchoklak kuchbeneb linkokal. Mokotiruk ta tinkwaklik chishkebal akwe. Ninkiere, inka takwaklik chishkebal re rikin nak rami. Takwaklik ban rikin nak tishkanap chichinkil. Utishkere honimal tarakru. Hokanak ninkiere, cheshtamank utkekokere. Cheshtikok utetau. Cheshpokok chirelikabl utteek cheru. Shpanak chishunil linatzamank nakuluk. Linasikok natawok. Utlinapokok chirey kabl na tehe chiro. Makwang tabi hunak yukwabek sa ityang, kwiliralal tishpats hunak shkar, tishkera hunak anti chokrekahlikar. Utkwitishpats hunak shmol, mahshok tabi tishkere, hokan utan, kwilaesh limukuchabileshta, nekinash kepal ichabil si matan reeb leeralal ekahol. Matohata chik lichoshel yukwabek, inka tishkeli santil musikeh reeb liteitzama chiru. Ratin likakwa Indalo kapakwa Kalokonish ni maldikarao Alikakwa Jesus Latina
uninem, litiko bilakma. Terpusim bilaka, aqua Jesus, Joshua Jos kachlokoni, imapalalokan, aqua Beth Dios, usilati